Ua cas kuv muaj muaj plab na. Tsam no tshaib plab li tshaib plab tsis muaj dab tsi noj li lawm, yuav mus qhov twg ne? Ua, leej twg muaj ib lub maum taus nyob tau muaj ib cov khoom, kuv mus saib lub nab tau saib puas yuav muaj mov na, kuv mus nyiag saib. Ua cas es twb tsis yog mov na, ib pob niag ntoo zoo li no xwb puas noj tau na? Ua, cov sawv ntxawv no lawv sau hais tias yog li li vaj no, tus tshuaj no yog nws zoo rau cov laus ev nra nyav, txog siav, mob siab mob ntsws haus tau, nws zoo zoo heev no lauj. Ua, koj ces kuv coj mus saib kuv niam thiab kuv txiv thiab kuv saib, kuv muaj mob thiab kuv haus saib puas zoo os. Ua, cas lawv los pom. Ua, qab lawm, txhob kho dab tsi thiab. Nqa huv si. Cas es twb los txog no los tseem qaug thiab ne. Leej twg tod ne? Koj mus dab tsi koj niam nqa tij pawg li ko na, cov niag ko cov dab tsi muab kuv saib seb. Kuv kam, kuv li mas, kuv nqa tom tsev tuaj na. Ces tsis pub kuv saib thiab. Tus niag nroj no, ces niag tshuaj no es nws sau li cas no? Cov niag no twb tsis thaj los twb tsis yog, mov los twb tsis yog. Cov niag dab tsi no? Es cov no cov dab tsi koj muab tus no? Vauv thiaj tias koj tsis paub tas muab rau kuv no, koj pheej txeeb dab tsi na? Cov no yog kuv li na. Kuv nqa tom tsev tuaj ho, kuv nqa mus yug nyuj na, kuv tsis paub li tas. Cov no nim yog koj nqa tom tsev tuaj li os. Ntshe koj nyiag qhov twg xwb koj tsis qhia los, koj tsis qhia cov no zoo dab tsi, cov no noj los yog muab rau haus, cov no puas yog thaj qaib sib qaib mib. Koj qhia wb mus muab rau haus kom wb qab qab los noj mov hos. Koj mas cas tsis paub li. Muab los rau kuv, koj tsis paub ntawv kuv mam qhia koj. Koj tsis paub hais tias cov no yog lawv hais tias cov poj niam coj khaub ncaws dawb tsw ntxhiab tsw phem no na. Koj tsis pom cov suav ntawv no los? Koj mas ruam tiag tiag li lauj, koj mas thiaj txawj ruam yom. Xub nim muaj li koj hab os. Koj muab rau kuv, kuv nqa coj mus sim saib puas zoo. Zoo no ces li yog kuv tuaj tom koj tsev kuv mam yuav. Kuv paub lawm os, koj luag luag kuv paub tas koj nyag ntag xwb koj muab rau kuv. Muab rau kuv, muab rau kuv, kuv haj tsis qhia paub tas koj nyag no. Koj tsis pum tas kuv hais lus Hmoob ntsuab lus Hmoob dlawb no koj tsis ntshai kuv cas os. Ub, koj es hais lus Hmoob dlawb Hmoob ntsuab li ko es kuv twb tsis niam paub na. Koj ces nyiam paub paub li na. Cov no es nws siv zoo heev hos. Koj siv tau mas ntshe koj tuaj yuav tsis tseg tom kuv tsis muaj los koj tuaj ntshe tshuav tib daim niag plhaub los koj muab noj kiag xwb os. Cas heev ntau li lauj. Kuv paub tias koj nyiag ntag xwb koj tsis qhia kuv mas kuv qhia Hmoob ntag. Ib tug Hmoob tim tuaj, Hmoob, Hmoob, tus no nyiag. Koj txhob hais li ko, kuv mam qhia koj dab tsi kawg. Twb yog es puas tas kuv tuaj txog tod na, tshaib plab kub kub kuv pom lub maum taus kuv tseem seev seev no na has, kuv pom lub maum taus txawb tom kev. Cov tshuaj no es kuv muab khaws los xwb na, es koj txhob qhia lawv, kuv mam muab ib pob rau koj mog yom na. Ub, yog li kuv mam hais Hmoob, Hmoob txhob tuaj yom. Hmoob, Hmoob, kuv lam dag koj xwb tsis muaj, kuv lam dag kuv hau nyuj xwb. Koj muab pob rau kuv yom. Li ntawd mas, yog li ntawd no ces kuv los pob no lawm ces kuv tsis qhia leej twg lawm lauj. Kuv tsis qhia leej twg lawm. Zoo nkaus li Hmoob luag lawm xwb. Cas hnub no mus yuav phem luaj li los. Lawv twb tos tos los kuv xa tshuaj mus rau lawv, kuv tseem mus qhab sab los txog lub sab tseem nyiag kiag kuv cov tshuaj thiab. Tos tom lwj twg mas cas yuav tub sab luaj li lauj. Tsov tom lwj twg mas yuav thov tuag los cas pas tseem nyiag kuv cov tshuaj thiab los. Tseem tshuav tshuaj ntau mam li xa, muab qhwv mam li rov qab xa dua mus. Ub, koj saib lub ntawd yog lub dab tsi na? Tsau kua. Qab thaj yog. Tiag ho. Ub, kua qab thaj. Tsis tsis qab es. Ub, cov thaj no los. Thaj. Ub, lawv cov tshuaj ntau tej zaum lawv yuav cov no yom. Wb nqa mus muag. Ub, cov ntawd zoo ib yam cov no wb nqa mus muag rau lawv ho. Nej puas nyob tsev los? Aw, nyob mas, neb tuaj los? Ub, ua cas ob niag ntsej muag ntawd nqa tib co tshuaj zoo thooj nkaus li uas kuv cov pem tab ntawd ne. Muag sob. Aw, tuaj kawg. Koj puas kam wb muab cov tshuaj no pauv? Zoo, cov no puab tas cov no yog cov tau npua no. Los, ua, cov no lawv tias yog txiv tsaum nyuj thiab no na. Cov no thaum ub kuv nco thaum ub peb mus pem hav zoov peb dle peb pheej muab ob lub mis. Los, ub, koj haib kawg. Wb nyiam ua ob lub mis lawv tsis pom, ua lawv ntsia ntsia tuaj as. Es koj puas kam wb muab cov tshuaj no pauv cov no na? Wb pauv os, koj puas kam? Ua lub no me me as, muab lub loj zog, pauv ob lub no. Ua ces koj ib lub ces koj pauv ib pob xwb. Kuv lub liab liab ces kuv pauv lub liab liab. Es koj puas kam os? Kam ces wb pauv. Es neb hais tias neb nqa neb cov tshuaj tuaj pauv kuv li khoom noj no es ua cas kuv ntsia neb cov tshuaj ko thooj nkaus li uas kuv cov pem tab, kuv muab tso pem tsheb ploj na. Tsis yog neb nyiag kuv cov tshuaj ntag? Ntxoog, tsis yog tias koj nyiag lawv li tshuaj los es lub mov tau tab koj nyiag pem kev puas zoo li lawv lub no? Tsis tau nyiag as, tab sis puas tas kuv los txog pem kev na, tsheb plab, seb lub mov tau zoo nkaus lub ntawd ntag, tab sis cas tsam no lub ntawd tsis muaj lub nab ev na. Puas tas kuv pom mas muaj lub nab ev hos. Lawv nab ev lawv twb muab tso ntawd ne. Tsis yog xwb mog. Koj twb tias koj txhob qhia ne. Es kuv twb tsis qhia, leej twg kom wb nqa los txhaum yuam kev lawv lub tsev lauj. Wb khiav xwb. Nyob zoo rau nej sawv daws, ntawm no kuv yog Li Li Vaj. Kuv muaj tus tshuaj kho mob ntsws, nyob rau yam tshuaj no nws pab tau ntau ntau yam mob xws li nqus, hawb pob, txog siav, ua tsis taus pa, mob ib ce. Yam tshuaj no neeg laus me nyuam yaus los yeej siv tau tag nrho. Thiab yam tshuaj ntawm no twb kho tau ntau ntau tus mob lawm. Yog hais tias nej leej twg muaj tus mob xws li no, nej twb nrhiav tau ntau yam tshuaj los kho tiam sis zoo tsis tu qab kiag li, txhob poob siab, kuv coj nej sawv daws los siv yam tshuaj no. Yam tshuaj no tuaj yim yuav pab tau nej tus mob zoo tu qab xwb xwb li. Ua tsaug ntau.